Ha'u naran Lydia, ha'u hosi Likisá, maibé ha'u-nia bisnis ida-ne'e la'ós foin agora, bisnis kleur, maibé ha'u husi Kaibauk nian. Hodi ida-ne'e mak hanesan haruka ha'u-nia oan ba eskola, rua eskola hanesan iha saida, hotu ha'u mós suporta feto malu hosi komunidade nian, suporta ba malu, hanesan fó ajuda ba balu ne'ebé mak hanesan sente laiha ha'u bele ajuda. Ne'ebé hanesan ba Kaibauk nian ne'e, buat hotu-hotu mai ha'u hanesan ha'u fó suporta ba ha'u-nia feto maluk mós barak. Ikus liu mak ne'e hanesan ba oin ha'u sei hanesan Kaibauk ne'e ha'u la para, ha'u sei mehi ba oin tan, para ba ha'u hanoin ba ha'u-nia oan sira-nia futuru aban-bainrua ne'e.